Good morning, ripengrang, sakantikon piltai Hello TV channel-ona rimchaksoa. Da·o an·ching joljol a·gilsakni koborrangko knae ra·angna. Skanggipa kobor ian big breaking news, ripengrang, Indiani ge·gni state-rango Bihar aro Uttar Pradesh state ge·gnio me·ja salni bako lightning-ni a·sel sak 100-na baten manderang siaha. Lightning ine aganon uan goera goa, jekonode mikka wamitingo mikka elipabamo. Uachi ua elipa nangai mingara manderang sak 100-na baten ia state ge·gnio siaha ine mingara koboro janapa. Uanake Biharo sak 83 man·cha manderang siaha aro indake komibioba sak 20 manderang mata bu·atako man·aha. Aro uasan ong·ja Uttar Pradesh-ora sak 20 manderangna baten siaha ine mingara koboro janapa. Aro indake Bihar state-ni Chief Minister Nitish Kumar ua manderang je manderangan sak 83 siahachim, uni nokdangrangna compensation gita lak 4 tangka paisarangko on·gen ine mingara parakataniko dakangaha. Dakpile bilongahamo sak 100 baten siangjok. Basakobaa na·simang knahama indita mande siako lightning-ni a·sel ba ia goera goani a·sel indita mande bang·e siako. Are da·alsa iako knachenga ripengrang. Da·o an·ching minggipin koborona re·baskana. TikTok star jeni bimingkon Sia Kakar mingachim biara bilsi 16-san ong·kuenga. Delhio ua an·tangko me·ja salni bako so·ote siaha ine mingara koboro janapa. Da·o dipet maini a·sel ua so·otahachim uija, indiba investigate ka·enga ine mingara aganaha. Uanake ua TikTok-o namen mingsinggipa ong·achim, ua chrokna gita changachim, uni indakgipa talent-ni gimin uko TikTok ia application-o namen mingsingachim ine mingara koboro janapa. Ua lak 10 man·cha followers-rangba dongachim ine mingara koboro janapa. Maini a·sel ua siaha uija, indiba haida personal problem-ni a·sel ong·akon ine mingara uni manager agananiko dakaha. Da·o an·ching minggipin koborona re·baskana. West Garo Hills District-ni kidnappers-rangko saksni dongana. Ia kidnappers-rangko me·ja Budbar salo Romba a·dingreni Chainabad area-oniko rim·aha, police-rang rim·aha. Dake ia saksnioni sakgittamde gitcham GNLA bobildakgipa doloni ong·achim. Jemangan ia manderangara surrender ka·ani ja·mano uamang normal life-on janggi tangengachim. Ia manderangba aro tain dakgipa dengguni kamko ka·emingara ia kidnappers-rang ong·achim, jekonode manderangko rim·srokemingara rim·ani ja·mano tangka dabiani kamko ka·engachim ine mingara koboro janapa. Ia sakgittam donga ine mingara koboro janapa. Koborni gitade ia manderangara saksni kidnappers-rang Krishna Saha minggipa jean Dobasiparaoni ong·achim Turaoni uko kidnap ka·aha ine mingara janapa. Ia Krishna Sahara bajaroniko, songadamni bajarangona dake bosturangko truck-o salruragipa ong·achim ine minga agana. Ramao uko champemingara uko rim·aha, rim·srokemingara maidakana uko rim·srokmiting somoio songadamni mande sakgni nikaha. Ne, nikani ja·mano ua a·sel ong·ako uamang Rongram Police Station-ona re·ange complain ka·aha. Dake Rongram Police-rang ia dakait dakgiparangko ba ia kidnappers-rangko rim·na gita joton ka·aha. Aro indake ia kidnappers-rangara maiko dakana 3,26,500 ba dake haida una baten uamang dabiahakon koborode janapa dongjaha, tangkarangko dabiaha, dake dabianiko tangkako on·ani ja·mano uamang Krishna Sahako nokchina watatpilaha ine ming koboro janapa. Ja·mano police-rang ia kidnappers-rangko rim·na joton ka·aha aro indake Romba a·dingre ia Chainabad-oniko ba Chainabad area-niko uamangko rim·aha aro indake rim·ao uamangoniko tangka 3,26,500 tangka paisarangko man·aha aro indake China made pistol ge·gittamko man·aha aro indake machine gun ge·sakoba man·aha ine mingara koboro janapa. Da·o an·ching minggipin koborona re·baskana. Assam State-o me·ja salni 9 bajimango higher secondary ba indake class 12-ni result-ko on·aha. Uanake Abinash Kalita minggipa jean Anundaram Burua Academy Pathshala-o poraiachim, ua Barbetaoni ong·achim, ua science stream-o first position-ko man·aha. Dake 97.2 percentage-rangko ua man·aha. Dake total marks-tara 486 man·aha. Uan 500-oniko 486 ua man·aha. Uandake arts stream-o sakgni manderang ba sakgni student-rang first position-ko man·aha. Uamang sakgnian 96.2 percentage-rangko man·aha. Sakgnian 481 total marks-rangko man·aha uan 500-oniko. Arake uamang sakgnian, ua sakgnini bimingkon, saksani bimingko Pubali Deka mingachim, uara Patharighat Higher Secondary School, Darrang District-oni ong·achim. Aro saksara Shraddha Borgohain minggipa ong·achim, uara Ramanujan Junior College-oni uan Nagaon-oni ong·achim. To an·ching ian Commerce Department-ni gita Krishna Maheshwari minggipa uan Salt Brook Academy-o poraigipa ong·achim ia school-o aro ian Dibrugarh-oni ong·achim inemung janapa uan first position-ko man·aha Commerce Department-ni gita. Andake 94.2 percentage-rangko man·aha. Uni total marks-ara 471 ong·aha. 500 marks-oniko 471 ua man·aha. Aro an·ching minggipin koborona re·baskana. Maharashtra-ni Panvel minggipa biapo bilsi 30 ong·gipa jean ia me·chikmachim uara beautician-ni kamko ka·achim. Rake ua an·tangni demechik bilsi 9 ong·gipakon mairakana do·chi aditako bre·baachim, uno ronggittamkode song·e cha·aha, uamang nokdango sakgittam dongana. Ia beautician uni demechik bilsi 9 ong·gipa aro uni ma·gipa. Jeko anode bilsi 9-ni bi·sani ambigipa. Uamang sakgittam donga nok para ra·e. Uno mai ong·ana, ronggittamkode do·chiko rite cha·aha ba song·e cha·aha. Dake gipin do·chirang dongkengachim. Uko uni demechikara ga·akataha, accidentally mo. Uaba nangnikede ga·akatjahachim, indiba by mistake ga·akatjok. Unara ka·o nangemingara ia bilsi 30 ong·gipa ma·gipara uko dokjok, dokjok, satjok, uni ja·mano fan mo dawa, ua ding·achi uko be·enrango tapaha inemingara koboro janapa. Iako nikaon uni ambigipa, jeko anode ia beautician-ni ma·gipara chakna man·jaemingara ia bi·sako hospital-chi sanna gita ra·angaha. Uni ja·mano hospital-o doctor aganata sawan dake dakanon iani ma·gipa angni demechika ineming aganora police-rangna complain ka·ebo ine aganaha. Police-rangchi re·angeming ua complain ka·aha. Angni demechik ia angni su·gipako angge dakronga. Untisa kattarangnan ua dokaia, sataia, dakaia, daken sastiko on·ronga inemingara agana unon ia bilsi 30 ong·gipa me·chikmako police-rang rim·aha. Da an·ching minggipin koborona re·baskana. LAC, Line of Actual Control-o India aro China army-rangni gisepo border issue-ni gimin kaji ong·aniko, golmal ong·aniko an·ching nikaha. Uandake Nepal a·songrangba Indiani adita territory-rangko, ba, dake biaprangko a·ako ra·sekna gita joton ka·aniko an·ching koborangko knaenga. Uandake da·ora Indiani neighboring country, uan Bhutan ba Indiako mandikataengjok ripengrang. Mairakana Bhutan a·songoni je man-made chiring dongachimmo, jeko anganode, ikon manderang tariesa chiko jokatengachim, ian 1953onin Bhutan a·songoni India a·songona jokbaengachim. Mo, iakon chiring dake chingode donggi ineming agana, donggi dake tarimingko chiko Bhutan a·songoniko Indiaona, ian Assamona watatongachim. Jerakode Assamni manderangba mi misirangko a·palo ge·e game cha·na gita man·gen mo. Una watatongachim. Dake iako ia Bhutan a·songni manderangba champenge rakkijok, block ka·e rakkiha. Assamonade, jeko anode India a·songonade watatjaha. Uni gimin ian maimangana Baksa minggipa district Assamni, Assam state-ni, uanoni ge 25 songrangde maming chikon man·jaengha, maidake a·palongo ge·e game cha·gen mirangko. Uni gimin ia songni farmers-rang ba game ge·e cha·giparang protest ka·aniko dakenga. Me·jal salni bako uamang protest ka·angaha, dake central government-ko aganaha, na·simang Bhutan a·songni government-ming golpoemingara chingna ia chirangko watatpachina gita aganpabo inemingara protest ka·aniko ba re·jomaniko dakangaha inemingara koboro janapa. Uandake Bhutanni srangara maiko aganskaana, chinga iako COVID-19 sabisina dakgrikanio indake ian champenganiko, COVID-19 sabisko champengna gitasa chinga ia chikoba champengaha inemingara uamang agananiko dakangskaha. Mai ong·gen, iani bidingoba uija ja·manosa uigen. Da an·ching minggipin koborona re·baskana. Fair and Lovely company-ni gita uamang da·ode bimingko change ka·na gita sienga. Fair-ara uan English katta ong·a, Lovely-ba English katta ong·a. Fair-ni miksonganide mande bokamo. Angade mande gisima, saobarangde mande boka. A·gilsakni manderangara ia kattarangni a·sel mande bokgipakosan mande sila inemingara miksongaha. Uni gimin ia kattara namen namja. Mande gisimba mande nitona gita man·aia, silna gita man·aia. Aro indake je dakgipa mandeba mande nitona silna gita man·aia. Mande bokgipasa mamang mande silgipa ong·ja inemingara manderang Twitter-rango comment ka·aha. Uni a·sel ia company-rang an·tangtangni ia Fair and Lovely ia bimingko uamang change ka·na gita siengaha ripengrang. Da·ode mai dake ong·gen, Black and Lovely ong·genma, Brown and Lovely ong·genma, Pink and Lovely ong·genma, ukode ma·sijajok mo ripengrang. Da·ode uamang ia Fair and Lovely company-ni bimingko, jeko aganode ia cream-ni bimingko change ka·na gita siengaha. Da·o an·ching ia pringni bon·kamgipa koborona re·baskana. Christian toromko ra·ani ja·mano uni nokdang ba nokdangni manderang, Christian-rang uko kidnap ka·aha ine mingara police-rangna complain ka·a. Iara badia a·song ong·achim, hai an·ching knae ra·angna. Indonesia a·songo Zulfitri Handayani minggipa me·chikma saksara Islam toromoni Christian-ona convert ka·ahachim, jeko ano Jisu Kristoko bebe ra·eming ua Christian toromona napbolaniko raka. Jisu Kristoko ra·emingara ua Christian-ko ja·rikna gita a·bachengaha. Unon uni nokdangni manderangara maiko complain ka·ahana, chingni demechikko Christian-rang kidnap ka·e ra·angaha aro dake chingni demechikko Christian-rang an·tangtang toromona convert ka·ataha ine mingara aganaha. Uamangara uan Muslim-rang ong·achim, Islam toromko ra·giparang ong·achim ine mingara koboro janapa. Uandake ong·engon uasan ong·ja, uni bi·sarangkoba, mairakana bi·sa sakgni dongachimna, uni bi·sarangkoba uni segipa, gitcham segipani jikgipaan ra·e katangaha. Unade depante saksa minggipa donangjaha ine mingara koboro janapa. Dake ong·engon ia Zulfitri Handayani ua video ge·sako tariemingara uno maiko aganatahana. Angko darangba kidnap ka·ja angni nokni manderang. Na·simang dake tol·ede Christian-rangko matnangpanabe ine mingara ua video-ko tariaha. Anga an·tangan Jisu Kristoko namnikemingara Jisu Kristoko ma·sie uni ka·saaniko ma·sie anga ra·chakaha. Unigimin na·simang dake man·dikatpanabe, tol·e tol·e na·simang complain ka·panabe ine mingara ua video-ko release ka·ta, video tariemingara social media-o upload ka·taha. Dake ong·engon ua an·tangni seba gitchamni jikgipanaba agananiko dakachikaha je, ka·sapae angnaba angni depante saksakode watatpabo, angaba capacity donga angni depanteko dal·atna gita, alduna gita. Unigimin angna angni depanterangko angna on·pilatbo ine mingara ua mol·molanikoba dakataha. Dake ong·engon an·ching ia Zulfitri Handayanini nokdangna ba una an·ching Isolo bi·chakna, an·ching Christian-rang ong·e ukon dake nie dongaijana, uni dake neng·nikanirangko man·on an·ching una Isolo bi·chakna ine minga anga na·simango ku·mongatna gita nika. Ia pringni koborangde ianon matchota, sakantikon chakchiken Isolni namerong pile mitela. Bye bye.